Brazíl sai hanesan nasaun ida ne'ebé lokaliza iha rejiaun Amérika do Sul. I iha Amérika do Sul, Brazíl sai nu'udar nasaun ne'ebé boot liu kompara ho nasaun sira seluk iha rejiaun Amérika do Sul. I iha mundu, Brazíl sai hanesan nasaun boot dalima iha mundu. Iha biban ne'e ha'u hakarak atu ko'alia uitoan kona-ba krime organizadu ka gangster ne'ebé mak eziste iha Brazíl. Oke, iha Brazíl eziste gangster barak. Maibé iha gangster rua ne'ebé mak domina liu iha Brazíl. I iha Brazíl sira bolu naran facções criminais. Entaun, facções ka gangster rua ne'ebé boot liu iha Brazíl mak hanesan PCC, ka Primeiro Comando do Capital, no Segundo Comando Vermelho, ka CV. Entaun, gangster rua ne'e mak sai nu'udar gangster ne'ebé boot liu, domina liu iha Brazíl laran. Atividade kriminais ne'ebé gangster sira-ne'e halo iha Brazíl mak hanesan negósiu fa'an droga, negósiu fa'an kilat, asaltu banku, pembunuh bayaran, pencucian uang, no atividade kriminál sira seluk. Gangster ne'e maioria halo sira-nia atividade iha sidade boot sira-ne'e, por ezemplu, iha Brazíl, iha Rio de Janeiro no São Paulo. Entaun, sidade boot sira-ne'e sai hanesan knoop ba gangster sira-ne'e hodi hala'o sira-nia atividade kriminál. Gangster sira-ne'e sira mós kompete ba malu. Signifika katak gangster Comando Vermelho nian labele tama iha área ne'ebé mak PCC domina. I hukuman ne'ebé sira simu mak hukuman mate. Bainhira membru ida tama sala iha gangster ida nia kandang, i sira kaer kona mak hukuman be fó mak hukuman mate. I dala barak ema sira ne'ebé tama sala sira kaer, oho, i selae sira sunu hamutuk ho roda, i depois hakoi subar. Iha ne'e sira bolu dehan semitériu klandestinu. Semitériu ne'ebé mak sira uza hodi hakoi ema ne'ebé mak sira kaer tomak. I dala barak difisil ba família sira atu buka tuir. Entaun, dala barak iha Brazíl envolve mós labarik ki'ikoan hahú husi tinan 8 ba to'o iha ema polítiku na'in sira ne'ebé mak servisu iha governu. Entaun, ida-ne'e difisil ba Estadu atu bele kombate hasoru krime organizadu sira-ne'e tanba envolve mós husi ema polítiku na'in sira. Tanba lukru ne'ebé hetan husi gangster sira-ne'e la'ós lukru ki'ik, sira hetan osan be barak liuhusi atividade fa'an droga sira-ne'e, fa'an kilat sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e lukru ne'ebé mak boot. I lukru sira-ne'e dala barak benefísiu mós ba, fó mós benefísiu ba ema polítiku na'in sira. Entaun, ida-ne'e difisil, halo difisil ba Estadu atu bele kombate krime organizadu sira-ne'e iha Brazíl. Krime organizadu sira-ne'e sira sira-nia lei rasik, sira sira-nia regra rasik, sira sira-nia tribunál, iha ne'e sira bolu Tribunal do Crime, i sira sira-nia juís rasik. I ba ema ne'ebé maka kontra sira-nia regra, bainhira sira kaer toman, sira-nia tribunál deside, ka juís sira deside, dala barak hukuman ne'ebé sira fó mak hukuman mate. I ida-ne'e lei sira-ne'e la'ós vale de'it ba ema seluk, ba sira-nia musuh, i lei sira-ne'e, regra sira-ne'e vale mós ba sira-nia membru rasik. Por ezemplu, bainhira sira-nia membru ruma kontra regra ne'ebé sira fó, sira-nia líder fó, i sira mós sei hetan hukuman mate. Imajina se ba sira-nia membru rasik de'it, sira bele oho tiha ona sá tan ba sira-nia musuh. I negósiu fa'an droga, negósiu fa'an kilat, la'ós negósiu ne'ebé ki'ik, negósiu ne'ebé mak la'o iha Brazíl laran i sai to'o iha Europa, sai to'o iha Estadus Unidus ne'ebá. Entaun, negósiu ne'ebé mak boot, negósiu ne'ebé mak iha lukru ne'ebé mak boot. Agora, dala ruma ba kolega sira ne'ebé mak hakarak atu mai ne'e bele pergunta. Entaun, ita bá iha Brazíl, ita estuda iha Brazíl, ita servisu iha Brazíl ne'e seguru ka lae, ou aman ka lae? Oke. Iha Brazíl la'ós fatin hotu-hotu ne'e inseguru. Signifika katak, bainhira ita mai iha ne'e, iha mós fatin di'ak barak, fatin seguru barak, iha mós fatin ne'ebé furak ne'e barak. Entaun, ba kolega sira ne'ebé mak hakarak atu mai vizita Brazíl, ka hakarak atu mai estuda iha Brazíl, lalika ta'uk. Mai iha Brazíl, evita de'it mak bainhira karik ita la'o iha fatin públiku sira-ne'e, evita atu labele dada ema nia atensaun. Ka liafuan seluk ne'e ita bele dehan labele atu pamer iha fatin públiku sira-ne'e. Atu nune'e bele evita asaltu sira-ne'e. I kuidadu mós atu ransu, labele ransu ema ne'ebé mak envolve iha atividade kriminál sira. Buka atu kuandu mai ne'e eskola ne'e karik, buka hatene lai, koñese didi'ak lai, molok atu ransu. Hanesan mós iha fatin sira seluk, iha ema ne'ebé di'ak, iha ema ne'ebé aat. Entaun, iha Brazíl, iha mós ema di'ak barak, ema ne'ebé mak gosta ajuda, entaun, bainhira ita presiza ajuda. Entaun, se ba kolega sira ne'ebé mak hakarak atu mai kontinua estuda, ka hakarak mai vizita Brazíl, lalika ta'uk, bele mai de'it. Iha ne'e iha fatin furak barak, i bele mai, no lalika atu ta'uk. Oke, ida-ne'e mak vídeo ida tan, ida mak ha'u hakarak atu fahe hamutuk ho kolega sira hotu. Se a polícia entrar de alguma maneira para dar início a essas obras. A bala vai comer, vai morrer polícia, vai morrer bandido.